Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila saatot ziín niki Mongdu Doine Merulla mare Mog bagidda ARSA dormiyanit mukabela óiye de híinodda guru sur ókkole Bangladecót guru bisito ane de híinore BGB ye dóri arbar tará arek basa diyóre thiañ lot híinor babote hoiyum. Baade ziín niki Kacmiror mabelar babote India dda Pakistanor dormiyanit mare larar mabela ói zargói de híinor babote hoiyum buli acá. Ziín niki Rohingyar azadir mukabela goróiya Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itará dda Mog terrorist ziín niki asé, itará loiyóre Mongdu Doine ziyán niki Merulla asé, Merullar murar hañsar mare 23 tarík Epril 2025 or din 12 bazi 40 minitor mare Mog bagir ziín niki baca ókkol 40 cán foijjonto asé de híinor mare ziín ARSAr mujahed ókkol asé, itarar torfóttun uggúa clearance operation cúru goijjé de héçe beca beci Mog bagi ókkol endilla nuksan óiye, zohóm óiye, ar endilla dáiye goi de yó asé buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá. Ziyán niki Merullar Siddafara dda Macfarar mazóttun mura asé de héçe Mog bagir torfóttun Butidongor héçake aza gorí no fare fán endilla rastar mukót baade dháke dháke endilla ate hañsé beca beci tent bañdí, yáni baca bañdíyore, endilla 40 cán foijjonto baca mari, 100 foijjonto Mog bagir membar toitta asé, iínore ARSAr torfóttun information loiyóre, endilla hámla ókkol goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir membar ókkol asé, hítarattún 23 zon foijjonto moijjé ar 31 zon foijjonto zohóm óiye. Ar ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, hítara sairó dhákottún endilla gír diyóre, kaba loiyóre maijjé de hísafe ítara wafes hámla goillé yó, juab dilé yó, ARSAr báiyaindor honó ekkán nuksani no, Allaye hárim mikkáttun hefazot goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Mog bagir membar ókkol asé, ítara kessú moijjé, zohóm ói dáiye goi, baade zettót mare zaga háli ói giyé goi, ziín niki baca ókkol asé, iínore ARSAr torfóttun saf goríyore bicái felaiyé, fuán gorí de felaiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar duni mikkáttú dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar zibá niki Ustad Khaled asé, íbar torfóttun hoódde Arkanor mare Rohingya koumor zedún niki zulum gorér, iínor bodola añárar torfóttun thaim mutabek endilla action loiyóre zaiyum. Ar Mog bagi zibá niki zulum gora asé, íbare din bodin gorát asé de hísafe añáraró lorai lagatar ítarar hélaf gorát así. Kiyólla hoilé ziín niki mozlum Rohingya ókkol asé, ítara átiyar sára de hísafe Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum gorédde yíanolla ehón tarár cánti ar no tákibo. Arkanor mare hás gorí Mog bagi táke de zaga iínor mare pablik no táibolla buliyóre yó dorhás goijjé. Ar endilla Mog bagir fúañti pablik ó táke de ói gile iíno Mog bagi buzá zaibo, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki guru sur ókkol baade endilla dhahañt ókkol asé de ítara sussar goríyore Bangladecór eçake Bormattún beca beci guru sur ókkol aníyore beser, códori gorér. Héndilla ziín niki Mongduttún endilla sur goríyore anédde guru dda muc hátor uore ziín Bangladecór BGB ókkol asé, ítara uggúa operation goijjé de héçe tuaiyóre King Lake-or de héçe faiyé baade ziín niki manúic ókkol asé iín dáiye goi. Ar endilla 23 tarík Epril 2025 or mare, zettót mare honó girós sára sur ókkol, dhahañt ókkole guru muc ín eriyóre dáiye goi. Yiánor zoriya girós sára guru muc faiyé de iínoré BGB r torfóttun ziín niki taxpayer office asé, Inor gudamor mazé toitta zoma diyóre arekbar goto hailla híinore nilamir mazé bisi félaiye buli hoiyóre yó hoiyé de yiánor zana giyé. Ar hóbor mutabek Eprilor 20 tarikká ze niki BGB ókkol asé ítara Giróssara fañssúa guru ar háñtor uwá din muc ókkol asé, iínoré Mongduttún Bangladecór eçe sur gorí goladde héçe. Ziín niki BGB ókkol asé, ítara operation goijjé mottor girós ziín asé, ítara dáiye goi baade endilla dóri felonor zoriya honó Giróssara hísabe Bangladecór taxpayer ofisor mazé gosá diya giyé, ar híinoré arekbar ziín niki nilamir bazar asé, nilamir bazaror mazé biccé de héçe 1.87 million foijjonto endilla dam dil, kintu híinoré ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar member ókkol híinor mazé zimmadar asé, ar endilla guru moic bese de híinor tender hásil goré de organization ókkol kula hale héçe 10or uore foijjonto asé, ar kessú publicor tender loiya 40 uwá kula hale asé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar guru moic sól híinoré yáni 12.5 lak thiañ loiyóre endilla bisi félaiye buli hoiyóre Bangladecór torfottún hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki ehón Indiyar dá Pakistanor dormiyanir mazé dhoóñr uggúa mukabela óibar endilla rasta dehá zar, zibá niki goto mongolbare Pahalgam ziyán niki zaga asé, Pahalgam ziyán zaga asé, yíanor mazé uggúa hámlar zoriya tourist hudún mosjide híanolla Indiyar torfottún endilla hárekka dacis bon gorí diyé taalukat Pakistan loiyóre. Ehá, zibá niki Indiyar Prime Minister Narendra Modi asé, íte endilla Saudi Arabor mazé sófor goijjíl, hóbor hían faiyé mottor íte sófor haçi diyé durot Indiyar mazé giyé goi, Indiyar mazé zai emergency cabinet minister ókkol loiyóre mocora goijjé, mocora gorónor baade Indiyar torfottún kessú faisala goijjé de, ziín niki Indus Water Treaty mutabek, zibá uggúa niki Pakistanor dá Indiyar dormiyan mazé faní borak gora gorir rasta accíl, iínoré saf goríyoré bon gorí diyé, ar híba joldittú joldi effect óibo. Baade zedún niki Pakistani ókkol asé, ítara Indiyar mazé aijja lóti góli no faribó, zibá niki SAARC r visa exemption kanun mutabek góli no faribó, ar zentarár visa approve goijjé, iínoré yó cancel gora zaibo. Ar Indiyar ziín niki Atari border asé, Pakistan loiyóre iínoré yó joldittú joldi bon gorí dibo. Ar Pakistani military ziín niki advisor asé, Indiyar High Commissioner ofisor mazé iíno joldittú joldi Pakistan zoó foribó. Ar ziín niki Pakistanor Islamabador mazé Indiyar High Commissioneror military advisor ókkol asé de, hítarattún wapes Indiyar mazé joldittú joldi aái zaibou goi, en hoiyóre Indiyar torfottún faisala goijjé. Ar híinor babote Pakistanor torfottúno héndilla faisala ókkol goijjé de héçe. Zibá uggúa niki héndilla terrorist attack Pahalgam hoó de yíanor mazé óiye, ziínor mazé becadiya tourist ókkol mosjide híanoré añára yó ocánti hían, ziín niki honó sóbut sára, honó ekkán giya sára Pakistanor uore héndilla elzam lagadde hían dhoóñr ekkán nabuzabuzi, ar eggúa hókumote héndilla ekkán faisala goré de yían decór bútoror naittefaki, decór bútoror fosad goríbar mokat óiyar bútoror ekkán ham yíanolla zimmadari buzíyoré sóiyi torikar uore gorí aiyónnan beca beci zoruri buli hoi Pakistanor torfottún hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar Pakistanor zibá niki National Security Council asé, ibáttun héndilla 2 din baade ekkán faisala niyalaiyé de yíanor mazé Pakistani yó ziín niki mosjide manúic asé iínolla sinta goré. Ar komitir torfottún ziín niki Indiyaye elan goijjé de híin bos Pakistanoré blame goríbolla, fosad goríbolla, ar honó ekkán sóbut sára ekkán honókka de kanuni no mane de endilla faisala Indiyar torfóttun goijjé de yíanoré añára no mani. Ar Indiyaye zodi endilla saáddo de gile añára yó furafur toiyar así. Ar de niki Indiya edde Pakistanor dormiyani mare razinama óiye, ibá mutabek zodi Indiyaye no mane de gile furafur fos loiyóre Pakistane yó juab dibo, ar Pakistanor ze niki security force ókkol, military ókkol asé, iíno border hañsar mare zaiyóre kaba loi tákibolla Pakistanor torfóttun order giyé de, yíanor yó zana giyé. Yálla hoilé ze niki Kashmir zaga asé, iínoré Indiyaye hoó de yían gura añára kobza goríyum, añárar zomin. Bade Pakistane hoó de yían zaga añárar musolman báiyain bec asé de yíanolla buliyóre. Kintu Kashmir zaga ziyán asé yíanoré eddake eddok eddok borak gorónor zoriya tará dunú decór dormiyani mare aijja beca beci deri óiye, fosad ókkol ói aiyér. Ar endilla musolman ókkolóre ettorfiya zulum ókkol Indiyar hókumote gorédde híinoré dahá zar. Aijja endilla 10 bosór foijjonto ói giyé goi de, honókka de héçe hámla no accíl, kintu ibá gua zibá niki hámla óiye, ibár zoriya Indiyaye fosad tuaitó saádde híinoré barái diyé fán óiye, ar endilla barut mare oin diyé fán óiye, en hoiyóre yó endilla public security torfóttun hoó de dahá zar. Ar fúañti fúañti endilla Kashmiror mamala loiyóre Indiyan ókkol asé de itará dhoilla bodhoilla filim banai, taráre takot ola banai, endilla goríyore duniyattún beca beci foicá hamai feler. Ar bos bana Indiyaye Pakistanor nam dóri zedún niki foicá hamar, ar tará zedún niki híru boniyóre ekzone házar házar manúic mari fele, iín sóiyi practically óito buli aijja Pakistanor mazé ekzon edda manúic no tákito buli hoiyóre yó, tará din Pakistanor nam dóriyóre foicá hamar de iínoré endilla ejazot dilé yó yían edda Pakistanor ehsani mano en hoiyóre Indiyan ókkolóre endilla Pakistani ókkole hoó de yíanoré yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.